Is mise Pàdraig agus seo an cù agam, Seòras. Fàilte don ghàrradh bheag chas agam ann an Glaschu. An dèidh dha a bhith na bhùrach fad bhliadhnaichean, tha mi air a chur romham rudeigin a dhèanamh mu dheidhinn. Tha dùil agam rudan a chur a dh'itheas mi fhathast, bho sìol, agus a chleachdadh dhòighean organaigeach, cho fad 's as urrainn dhomh. Thugainn sìos Rathad a' Ghàrraidh, gu gàrradh Phàdraig. Sa phrògram mu dheireadh, chunnaic sinn atharrachadh a' tighinn air a' ghàrradh, chuidich mo charaid Teàrlach mi a' cur air dòigh dè chuirinn an toiseach. So beagan ùine agad. Agus às dèidh tòrr chlaoidh, tha na ceapaichean àrda nan àite. Tha mi gu math toilichte. Ri thighinn ma-thà, tha buinneagan a' nochdadh às an t-sìol a chuir mi san uinneig. Tha planndan beaga air nochdadh. Tha mi a' dol gu Làmh an Dàta Ghlaschu is bidh Alasdair Dòmhnallach à Uibhist a Tuath an làthair. Innsidh esan dhomh dè an dìol bhuntàta a b' fheàrr a fhreagradh nam ghàrradh. A' Red Duke of York, fhuair mi feadhainn dhiubh sin. Agus bidh mi a' togail taigh-ghlainne, ach chan ann gun àmhghar. Clachan-meala. Leis gu bheil mi air a bhith cho trang a-muigh sa ghàrradh a' dèanamh deiseil airson an t-earrach a' tighinn, tha mi air a chur romham beagan ùine a chur seachad a-staigh am broinn an taighe. Tha mi air a bhith a' dèanamh tòrr leughadh agus rud a tha mi air ionnsachadh, 's e gum feum gàirnealairean a bhith organised leis an sìol aca. Agus mar sin, chan e brògan ùra a th' agam an seo, ach bogsa làn pacaidean sìol. An seo tha flùraichean agam, lusan agus luibhean. Dè th' agam am broinn am poca seo? Tha pònairean, tha meacan-ruadh, tha iad ag ràdh gu bheil seo gu math furasta ri fhàs agus tha iad math airson clann, ma tha clann agaibh agus tha sibh airson tòiseachadh leotha a bhith a' fàs rudan sa ghàrradh, thig iad gu bhith gu math clever. So mar sin 's e deagh rud airson tòiseachadh le clann a tha sin. Dè eile? Snèap agus dè seòrsa snèap a th' ann ach sionnag, snèap donn. Bidh iad sin inntinneach. Math fhèin, deiseil airson an cur. Nise, tha mi air a bhith a' cruinneachadh tòrr rudan airson planndan a chur. Tha mi a' feuchainn ri bhith ath-chuairteachadh. Mar sin, tha an fheadhainn seo a cheannaich mi, ach bogsa ugh. Chan eil fhios agam a bheil an dèan sin an gnothach. Tha iad gu math coltach ri chèile, tha an aon seòrsa pàipear a th' ann, agus tha grunn diofar bhogsaichean is rudan mar seo agam cuideachd, yogurts is eile. So, tha mi a' dol a chur beagan ùir às gach poit, agus tha seo a' dol a dhèanamh bùrach, ach tha mi coma mu dheidhinn sin, chionn b' fheàrr leam a bhith a-staigh far a bheil i blàth, agus mi comhartail. Pònair, agus tha mi a' dol ga chur ann, agus ga chòmhdachadh mar sin, agus sin agad e. Ok, pònairean, tha iad deiseil. 'S fheàrr dhomh dìreach label a sgrìobhadh, no bidh mi a' dìochuimhneachadh dè bh' ann. Agus dè tha mi a' dol a chleachdadh ach seann maide reòiteag. Sionnag. Càit an cuir sinn sionnag? An fheadhainn seo snog, ga. Tha e gu math inntinneach a bhith a' faicinn an uiread de dhiofar sheòrsaichean de lusan a th' aca. Mar eisimpleir, chan eil càil a dh'fhios agam cò ris a bhios sionnag coltach an àite snèap eile. 'S toil leam a bhith a' dèanamh seo, tha e gu math relaxing. Chòrd siud rium glan fhèin, is bha sòcrachadh ann cuideachd. Chuir mi deagh mheasgachadh sìl, agus leigidh mi leotha fallaineachadh san uinneig. Tha cabhag orm gus am faic mi iad a' tighinn tron ùir. So, tha sinn aig toiseach an t-earraich agus tha mi air a bhith cianail trang anns a' ghàrradh agus feumaidh mi ràdh gu bheil mi gu math toilichte leotha seo. Na leapannan, na feannagan, dè eile a fhuair mi ach todhar. Agus chleachd mi a h-uile pìos dheth, chan eil gin air fhàgail. Ach cha mhòr nach robh tuinn dheth ann agus thug sinn sìos ann am pucaidean chun na leapannan. Agus an uair sin bha mi san Òban, agus chaidh mi fhìn 's m' athair don chladach agus fhuair sinn feamainn. Trying to avoid stones in it. Look, see, you look at a big stone. So, dh'fhàg mi feamainn air muin an todhair, agus tha sin air a bhith dìreach grotadh sìos, agus tha mi air na pìosan a chòtachadh le cardboard agus seann phoca. Fàgaidh mi seo airson beagan sheachdainean agus bidh seo na leasachadh mòr dhan talmhainn. Tha mi airson 's gum bi seo spaideil. Chionn, tha e air a bhith na bhùrach fad bhliadhnaichean agus bha, mar a bha rudan, bha e dìreach crochadh os mo chionn, agus a-nis tha e ceart sgiobalta. Ach chan eil càil a' fàs fhathast. Tha plana agam airson an àite far an robh an t-seann shed suas gu h-àrd an sin, agus 's e sin taigh-glainne a chur ann. Thog mi deagh bhun-stèidh le slabs a tha gu math trom. Chan eil mi idir airson gun gluais seo nuair a bhios e deiseil. Nise, tha mi air tòrr rannsachaidh a dhèanamh air an eadar-lìon. Tha grunn sheòrsaichean ann, feadhainn mhòra, feadhainn bheaga, feadhainn àrd, feadhainn chaol. Fhuair mise taigh-glainne beag, bìodach. Mus cuirinn suas am frame, tha mi a' peantadh am balla aig a' chùl geal. Bidh seo math airson na h-ann do lus na grèine a chumail san taigh-glainne. Nise, mu dheireadh thall, tha e air tighinn, agus tha e na phìosan. Ò bhobh, tha seo gu bhith duilich. Carson nach do chluich mi tuilleadh le Meccano no Lego nuair a bha mi nas òige? Tha mi a' dol a dh'fhaighinn a-mach an-dràsta fhèin. 'S fheàrr dhomh tòiseachadh. Duilleag a h-aon. A bheil fhios agad air seo, nuair a cheannaich mi seo, bha iad a' tabhann dhomh a thighinn a-mach airson a thogail dhomh, and I was like, "No, no, bidh mi all right, nì mi fhìn e." 300 not. Tha seo a' dol a shàbhaladh 300 not. Let's do it. Seadh, a Phàdraig, sguir a' coimhead air agus tòisich. Figure four. Here we go. What could possibly go wrong? Taigh-glainne. Chan eil mi even air a' ghlainne a thoirt a-mach às an taigh fhathast, tha e an sin sàbhailte. Feumaidh mi dìreach frame a chur an àirde an toiseach. Ok, tha a' chiad bolt a' dol a-steach co-dhiù. Ò, mo chreach, chan eil sinn ach air a' chiad duilleag. Tha seo caran. Chan eil na nithean as fheàrr sa bheatha furasta idir. Chan eil dad air a shon ach dall ort. Tha mi air a bhith a' dol às mo rian leis a seo, chionn bha mi a' smaoineachadh gun deach a chur thugam rud a bha ceàrr, buileach ceàrr, ach an uair sin, ghabh mi mionaid bheag socair dhomh fhìn, leugh mi na instructions, thuig mi na instructions, agus tha iad seo a' fiteadh a-staigh sin dìreach mar sin. 'S e an rud as cudromaiche ann an taghadh taigh-glainne, dè cho mòr 's a tha an làrach agad. Chì thu na ceudan air-loidhne, thagh mi am fear-sa chionn 's gum bu toil leam a chumadh, agus bha a phrìs reusanta. Tha mòran chompanaidhean a tha gan reic a' tabhann gun cuir iad fhèin suas iad, 's dìreach smaoineachadh mu dheidhinn chionn 's chan eil iad furasta an cur ri chèile. Tha deagh naidheachd agam. Tha an àireamh dhiubh seo a' dol sìos, tha sin a' ciallachadh gu bheil mi cha mhòr deiseil, ach tha droch naidheachd agam, tha pìos no dhà extra air fhàgail. Aha, anns na instructions agam fhathast, ach chan eil rùm ann dhaibh. Chan eil mi a' tuigsinn sin. Ach tiugainn a-staigh don taigh agam, chan eil glainne ann fhathast, chan e taigh-glainne a th' ann fhathast. Ach tha e math faicinn ciamar a bhios e. Chan eil mi a' dol a dh'innse bhreug ge-tà. Chan eil seo a' còrdadh rium idir. B' fheàrr leam gun robh mi air an duine a phàigheadh, ach economising a mhiotail. An tha am frame a-nis na sheasamh, sgioblaichidh mi am peant geal mus cuir mi na làsain nan àite. Tha buinneagan beaga agam gan àrach ann an uinneag an rùm-aoigh. 'S e deagh phlan a th' ann, an toiseach a-staigh, an uair sin thèid iad a-mach greiseag a chruthachadh mus cuir mi dha na ceapaichean iad. Tha e tlachdmhor a' coimhead cumadh nan duilleagan ùra. Tha mi a' faireachdainn gu math fortanach gu bheil uinneag cho mòr ri seo agam, agus tha sin a' coimhead a-mach gu deas, so tha sin a' ciallachadh gu bheil tòrr lus na grèine a' tighinn a-staigh seo. Agus an fhìrinn innse, tha mi a' faireachdainn car ciontach nach do rinn mi seo roimhe, a chionn tha an uinneag seo dìreach, tha e dìreach perfect airson seo. Agus mar a tha sibh a' faicinn, tha grunn rudan agam a' fàs an seo, agus 's e deagh thoiseach tòiseachaidh a th' ann dha na rudan seo a bhith a' fàs an seo. Chan eil fhios agam dè na nàbaidhean a' smaoineachadh mu dheidhinn am biast mòr seo teis-meadhan an uinneig agam. Ach tha plana agam seo a chur a-mach dhan taigh-ghlainne, ach chan eil fhios agam dè an t-àm as fheàrr airson sin a dhèanamh, a chionn tha eagal orm bhon reothadh, chan eil mi airson a h-uile sìon a tha seo a chall. Ach seallaidh mi dhuibh dè th' agam a' fàs an seo. Dè th' agam an seo? Achillea, 's e flùr a tha sin, summer berries, lupins, borage, siud na flùraichean, nasturtiums, pònairean, peasairean. Tha mi gu math toilichte mar a tha seo a' tighinn air aghaidh, mar a tha sibh a' faicinn, tha planndan beaga air nochdadh, agus tha a h-uile seòrsa diofraichte, 's e sin a tha a' còrdadh rium. Tha e really inntinneach a bhith a' faicinn cò ris a tha rudan coltach. Agus cuid dhe na rudan seo, chan fhaca mise riamh iad, chan eil fhios agam ach bho air cùl phacaid. Mar sin, tha mi an dòchas gum fàs iad an seo, ach chan eil mòran fios. Tha seo sgoinneil, fhuair mi seo air an eadar-lìon, agus tha e a' dèanamh botal sam bith cleachdmhor mar dòigh airson uisge a thoirt dhaibh. An-diugh tha mi air tighinn gu taobh an ear de Ghlaschu agus talla choimhearsnachd Rietdale, far a bheil tachartas uabhasach sònraichte a' tachairt, air a chur air dòigh le Glasgow Allotments Forum, agus dè th' ann? Uill, tha iad a' reic diofar sheòrsaichean de shìol bhuntàta, agus tha e coltach gu bheil còrr is 50 diofar sheòrsaichean ann. Trobhad, faic sinn. Ciù mòr fada. A h-uile duine ag iarraidh na seòrsaichean de bhuntàta. Seo sinn aig bonn a' chiù. Tha mi an dòchas gum bi feadhainn air fhàgail nuair a gheibh mise a-staigh. Shiubhail Alasdair Dòmhnallach às na h-Eileanan airson a bhith seo an-diugh. Halò, Alasdair. Halò, ciamar a tha sibh? Tha, gu math. So, tha sibhse a' tighinn an seo a h-uile bliadhna airson an tachartas seo? A h-uile bliadhna a-nis, seo ochd bliadhna a-nis. Seadh. Agus seo far a bheil sibh a' faighinn an sìol airson fàs anns na h-Eileanan? Sin ceart. Ann an Uibhist a Tuath? An Uibhist a Tuath. Glè mhath. So, tha na sìol seo, tha iad uile air fad à Alba, 's ann à Alba a thàinig iad. 'S ann, tha feadhainn aca a' tighinn à Dumfries, tha feadhainn a' tighinn à Glaschu is Dùn Èideann. So, tha sin a' ciallachadh gu bheil iad freagarrach airson fàs ann an Alba fhèin. 'S e buntàta, ceannach seo, seed, clearest, gala, no defects sam bith. So, tha grunn diofar sheòrsaichean agaibh. Ò, tha. Dè tha sibh a' moladh? Dè as fheàrr? Ò, dè, diofar sheòrsaichean, ach tha first early, tha cùl na cùl, tha second early, tha le dùise, tha main crop an uair sin start, tha sa bheann, tha. Tha cupra a' sìos gun a' cheann shìos an sin. An toir sinn sùil air na earlies, ma-thà? Tha sin. Dè tha sibh a' moladh? Seo a' chiad uair a chuir mise buntàta. Ò, tha. Le còrr is 50 seòrsa, 's math gu bheil Alasdair gam chumail ceart. Diofar sheòrsaichean, tha seo, Pentland Javelin, sin an-dràsta, tha an t-aon chineal, 's e buntàta cianail popular sin, chì mi, dòigh as fheàrr an fhaicinn. Ò, aye, agus beagan air adhart. An Red Duke of York, fhuair mi feadhainn dhiubh sin. Ò, aye, sin an t-aon demand cianail, sin an t-aon, ach cuid, yeah, t-aon a-mach à doras cianail, a tha clever dhiubh fhèin. Agus chan eil a chosgais cho mòr 's a tha e anns na bùithtean, no na catalogues eile. Chan eil, a h-uile buntàta fhèin, sin an tuber, sin a h-uile gin aca 20p, 20 pence a tuilleadh. Airson daoine a tha a' coimhead aig an taigh, 's math sìoch tachartas mar seo a lorg faisg air am beinn. Ò, aye, cianail, mar a chì thu a-mach, right, mu chuairt, a' chineal popular. Ah. Dè an fheadhainn eile a tha sibh fhèin an dùil a chur am-bliadhna? Is dè tha a' fàs math ann an Uibhist? An fheadhainn as fheàrr a dh'obraicheas sna h-eileanan, is an fheadhainn a bha san taobh seo, Kerr's Pinks, a bha seo. Tha iad trang. Feadhainn air fhàgail fhathast. Feadhainn air fhàgail. Maris Piper, an t-aon chineal, obraicheas math gu leòr. Feadhainn sam bith dhen main crop sin, bidh feuchainn, Roosters sin, agus Kerr's Pink sin, an fheadhainn, bidh dòcha, bidh sinn a' dèanamh. Math fhèin. Bha sibhse ag innse dhomh mar-thà nach bi sibh a' cur earlies idir ann an Uibhist. Treis a dh'fheuch mi, ach rud a dh'fheuchainn, ach feumaidh tu, tha mi a' dèanamh a-mach air an talamh, ach cus buntàta, mar buntàta, bha seo, a h-uile duine, bidh a' chur mu chuairt St Patrick's Day, 17th of March. Sin ceart. So, cuid na buntàta, chan urrainn an uair sin, agus gu togail fhèin, cuid na first earlies, agus nas togail, nas tràithe, June, no July, no sin. Agus an uair sin, an fheadhainn eile, tha falbh sùil mar gum biodh. Agus dè mu dheidhinn a thaobh todhar, dè na diogan, dè na tips a th' agaibh dhomh mar? Todhar, rud a advice a bheir na daoine mu chuairt seo, rud, todhar ceart, todhar airson buntàta. Tha, yeah, well, tha dùil fhèin, ach just stuff ann. Daoine sa fad bhith a' cur inne is, well, feamainn dhomh, bhith cumarach, gun ionnsachadh sna h-eileanan. Ach inne, chuir mi mòran inne dhan talamh, is an, tha, a' cur, a' dèanamh milleadh air a' bhuntàta. Rud as fheàrr air a' bhuntàta, tha, chum todhar airson a' bhuntàta, is fhàgail mar sin. Abair tachartas, chan urrainn dhomh creidsinn an uiread de dhaoine a th' ann. Ò, bha mi sin a' caitheamh a-riamh, tha mi in touch with the, bha mi car beag aware gu robh cianail trang. Chuir sinn an-dràsta a-nis, uill, seo buntàta uile, agus tha feadhainn eile, beagan stuff eile an uair sin, is cumaidh sinn a-mach an taobh seo. Suas an staidhre? Suas an staidhre, well, cumaidh a-mach an doras de bhiadh sin. Cò chreideadh e nach eil barrachd aca shuas an staidhre? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil a h-uile dad agam. In fact, cha bhi rùm agam airson a h-uile sgath seo. 'S fheàrr dhomh a dhol dhachaigh gun a bhith cosg an còrr. Tha cus stuth agam a-nis. Taing mhòr, Alasdair, bha sin math dha-rìribh. All right. Chuidich Alasdair mi a' taghadh deagh mheasgachadh bhuntàta. Feadhainn thràth, Arran Pilot, Epicure is buntàta dearg Duke of York, feadhainn nach bi buileach cho tràth gan cur, Shetland Black, agus an uair sin feuchaidh mi Golden Wonder. Fàgaidh mi san uinneag iad gus an tig sùilean orra agus gum bi iad deiseil airson an cur. Air ais san uinneag bidh mi a' cur soithichean nam buinneag mun cuairt, ach am faigh iad solas, is chì mi ciamar a tha dol dhaibh gach latha. Tha mi ag ionnsachadh, tha mi fiù 's ag aithneachadh feadhainn aca a-nis. Hi, Seòras. Mu dheireadh anns an uinneag, tha luibhean agus lusan a chuir mi beagan sheachdainean air ais, agus mar a tha sibh a' faicinn, tha iad a' tighinn air aghaidh glè mhath, tha mi gu math toilichte leotha seo. Tha tòrr diofar rudan ann, uinneanan, nasturtiums, càl-gruagach, broccoli. Dè a' Ghàidhlig air broccoli? Nise, seo rud eile a tha a' còrdadh rium mun a seo. 'S e a bhith a' coimhead an-àird ainmean lusan anns na faclairean. Nise. Càit a bheil thu? Ò, ciamar a tha mi ga litreachadh even ann am Beurla? Seòrsa cabaist. 'S e facal Beurla sin, cabbage, obviously. Agus aig an fhaclair a tha air an eadar-lìon, tha brocail aca, 's toil leam sin. No càl broillean. Càl broillean. Airson Brassica oleracea, broccoli. Tha sin snog, ach dè tha broillean a' ciallachadh? Càit a bheil thu? Broilleanach, many-plied. Tha sin snog, 's toil leam sin. Agus tha sin gu math iomchaidh airson broccoli, nach e, chionn tha tòrr pìosan beaga dheth ann. Ach chan eil air an sìol agamsa fhathast. Tha beagan ri dhol ann fhathast. Ach tha sin a' còrdadh rium a bhith a' coimhead suas na faclan cuideachd agus every day is a school day. Madainn mhath. Latha meadhanach soilleir snog a th' againn an-diugh. Agus tha mi airson rudeigin a shealltainn dhuibh. Dh'fhaodadh sibh a ràdh gur e rud smashing a bh' ann. So, dh'fhàg mi pìos glainne an seo. Bha mi dìreach a' dèanamh cinnteach gun robh fios agam 's gun robh mi a' tuigsinn ciamar a chuireas tu ann e. Bha e ceart gu leòr. Agus a-nise, tha seo air tachairt. On a thòisich mi leis a seo, tha mi air a bhith a' togail an sgudail bho na daoine eile a-mach às a' ghàrradh seo. Even pìosan de ghlainne, agus a-nis, tha mi fhèin as coireach gu bheil na mìltean dhiubh air ais ann. Ach uill, ma thuiteas rud, nach eil e furasta gu leòr a thilgeil a-mach. Saoil an e seo a bha iad a' ciallachadh nuair a thuirt iad gu bheil gàirnealaireachd math dhut. Latha eile, an latha a tha mi a' dol a chur crìoch air an taigh-ghlainne. Tha mi air a bhith a' leughadh a' phìos phàipeir seo. Dh'fhosgail mi a h-uile bogsa làn de ghlainne agus na pìosan agus tha tòrr dhiubh ann. Agus an fhìrinn innse, cha robh seo a' dèanamh ciall sam bith. Agus an uair sin dè fhuair mi ach an duilleag extra a bha air falach aig bonn pacaid air choreigin. So, tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi a' tuigsinn seo. Bha tubaist againn le pìos glainne, agus feumaidh mi ràdh nach robh mi toilichte mu dheidhinn sin. So, fhuair mi pìos eile an-diugh sa mhadainn, agus tha i tioram, cha mhòr nach eil i grianach. Agus tha mi a' dol a chur crìoch air a seo an-diugh. Tha seo a' tighinn thuige. Chan eil e furasta, ach chan eil e idir cho dona 's a bha e nuair a thòisich sinn. Agus mar a tha sibh a' faicinn an seo, tha na pìosan gu h-ìseal a-staigh gu lèir, tha na pìosan le curve ann cuideachd, agus an ath cheum 's e na pìosan seo a dhèanamh. Clachan-meala. Bha grian a' deàrrsadh nuair a thòisich sinn, agus a-nis tha clachan-meala ann, agus tha gaoth a' fàs làidir. Abair spòrs. Ciamar a tha dol dhut, Coinneach? Uabhasach. Tha sinn leis na pìosan annasach inntinneach a-nis. Trobhadaich a' faicinn a bheil rùm ann dhaibh. Tha an t-sìde air a dhol grod. Ach chan urrainn dhomh stad a-nis, chionn tha mi a' smaoineachadh gu bheil an rud a' fàs seasmhach agus làidir le bhith leis a' ghlainne. Mar sin, chan urrainn dhomh stad. Chan eil sin cho doirbh idir. Ò! What could possibly go wrong? Aha. Tha Seòras gu bhith troimh-a-chèile, chionn chan fhaigh e bhon ghàrradh sin chun an gàrraidh seo, mo nàbaidh bhochd. Tha i air a bhith uabhasach foighidneach ach tha Seòras air a bhith a' dol an sin tric agus cha bhi tuilleadh. Seòras, Seòras, dè do bheachd? Aha. Tha thu glaiste a-staigh am meatal. So seo na clips a tha a' cumail seo ann an àite. Chan eil iad a' coimhead uabhasach làidir, ach feumaidh mi ràdh, 's e pìos engineering uabhasach spaideil a tha seo. Nuair nach robh glainne ann, bha mi a' gabhail dragh nach robh e làidir gu leòr, ach a-nise gu bheil a' ghlainne a-staigh, tha e really làidir agus tha e a' faireachdainn seasmhach. Tha beagan de dhragh agam mu dheidhinn cho àrd 's a tha e agus gum bi e a' falbh leis a' ghaoith aon latha. Ach, chun an ìre seo, tha e ann fhathast. Chì sinn ciamar a thèid dha. Ach 's mi a tha toilichte leis, agus tha sinn dìreach a' dol a chur crìoch air an-dràsta. Raging. Am pìos mu dheireadh, mu dheireadh thall. Cha robh mi a' creidsinn gun tigeadh am mionaid seo, ach seo sinn. Feuch nach bris thu e, a Phàdraig. Ò, sin math. Abair deagh fhaireachdainn. Nuair a dh'fhàsas mi suas, chan eil mi gu bhith nam thogaladair taighean-glainne. Ach, hats off dhan fheadhainn a tha a' dèanamh sin. A bheil m' fhalt na bhùrach? Feumaidh gu bheil. Oh, thank goodness gu bheil sin seachad. Oh, tha e deiseil. Agus tha mise ag iarraidh bath. Tha e math ge-tà, nach eil? Feumaidh mi ràdh gu bheil mi glè thoilichte leis an taigh-ghlainne bheag seo. Dachaigh ùr dha na buinneagan beaga a bha san uinneig. An ath thuras sa ghàrradh, bidh mi a' deisealachadh na ballachan airson am peantadh. Tha deagh bhruiseadh a' còrdadh ri Seòras cuideachd. Dè ur beachd air an dath ùr? Snasail, nach eil? Gluaisidh mi na buinneagan dhan taigh-ghlainne, agus mu dheireadh thall cuiridh mi rudeigin san talamh. Nach e sin a bha fa-near dhomh o thùs? Latha mòr a th' ann gu dearbh. Tha mi a' dol a chur am buntàta.